الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иншааллагь, жамаат намазны гьакъында айтайыкъ. Бу межит къургъан учун болмай, бу межитни сыйламагъа тарыкъ жамаат булан. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта гьадисинде: «من صلى الصلوات الخمس مع الجماعة فله خمسة أشياء». Ким адам, деп айта, намазын жамаат булан къылса, беш де намазын, шо адамгъа беш яхшылыкъ бар, деп айта. Биринчиси, пакъырлыкъ тиймес дюньялыгъында. Экинчиси, Аллагьу Таала шондан къабур азапны гётерер. Уьчюнчюсю де, оьлген заманда китабын онг якъдан бергенлерден этер, талайлылардан этер. Дёртюнчюсю, Сират кёпюрден яшмын йимик оьтер. Бешинчиси де, Аллагьу Таала сыйлы болгъан женнетине гьисап-суалсыз гийирер, деп айта, межитлени жамаат булан къылагъан адамланы. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бир дагъы гьадисинде эсгере: «Сиз жамаатгъа барагъан адамны, сиз муъмин адамны гёрмеге сюе бусагъыз, сиз шагьат болугъуз, шу жамаатгъа юрюйген адам муъмин адам», — деп айта. Ону учун да муъмин адам, бусурман адам макътала, айрокъда уллу да болуп, чагъы да етишген адам жамаат намазгъа байлавлу болса, шо адам макътала. Дюньялыгъында да талайлы, ахыратда да талайлы адам шо адам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир дагъы эсгере: янгыз къылгъан адам, деп айта, намазны янгыз къылгъан адамдан эсе, жамаат булан къылгъан адамгъа 27 керенге даражасы артыкъ бола, деп айта, жамаат булан къылгъан намазны. Къыямат гюн болгъан заманда, деп айта, Аллагьу Таала къавумну тиргизежек, бир къавумну бетлери, деп айта, юлдузланы йимик ярыкъ бережек, деп айта. Малайиклер олагъа айтажакъ, деп айта, ажайып болуп оланы гёрген заманда: «ما أعمالكم؟ Буланы амаллары не затлар эди дюньялыкъда?» — деп айтып, ажайып болуп малайиклер сорар, деп айта. Ол заманда булар айтажакъ: «Биз, — деп айта, — намаз чакъыргъан эшитген заманда гьазир болуп, намазда жувунуп, биз намазгъа гьазир бола эдик», — деп айта. Бир де къавумну гёрежек, деп айта, буланы бетлери айны йимик шавла береген, деп айта. Буланы гёргенде дагъыдан да ажайып болажакъ. О юлдузну йимик бетлерин гёргенде унутуп къалажакъ, деп айта, буланы гёрген заманда. Ажайып болуп булагъа соражакъ: «Сиз не амал эте эдигиз дюньяда?» — деп айтып, булагъа сорагъан заманда олар айтар, деп айта: «Биз намаз чакъыргъанчагъадан да алдын намазда жувунуп гьазир бола эдик, — деп айта, — жамаатгъа бармагъа», — деп айта. Ондан сонг къаражакъ, деп айта, бир тайпаны гёрежек, гюнню йимик шавла береген бетлери. Буланы гёрген заманда алда гёргенлерин унутуп къалар, деп айта. Булардан дагъыдан да ажайып болуп, булагъа сорагъан заманда: «Сиз не амал эте эдигиз?» — деп айтып, булар айтар, деп айта: «Биз шо намаз чакъырагъан тавушну намазда жувунуп, гьазир де болуп, межитни ичине гирип, шонда тынглай эдик», — деп айта. Булар буса гюнню йимик шавла берип, шу кюйде талайлы болар, деп айта, къыямат гюн болгъан заманда. Аллагьны уьюне гелгенлени, межитни сыйлагъанланы Аллагь да сыйлажакъ къыямат гюн болгъан заманда. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, гьар бир бусурман адамны шу сыйлы айларда, геле турагъан Рамазан ай, хас окъда шу Рамазан айны ичинде жамаат намазгъа да, таравигь намазгъа да гелип, талайлы кюйде хоншуларын толтуруп, тангала къыямат гюн шу талайлы къуллардан болма Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала къыямат гюн межитлени тиргизежек, деп айта. Гемелени йимик этежек, деп айта, межитлени. Шо жамаатгъа юрюгенлени барын да жыйып берип, шо гемелерден яшмын йимик сыратдан оьтгережек, деп айта. Оланы гёрген заманда малайиклер ажайып болуп айтар, деп айта: «Булар пайхаммарлармы, элчилерми, кимлердир?» — деп айтып къаражакъ, деп айта. Къарап бергенде, уьстден учуп, кёкден бир гемени йимик гетип барагъанын гёрюп, ажайып болажакъ, деп айта. «Тюгюл, — деп айта, — булар, — деп айта, — Пайхаммар алайгьиссалату вассалам умметиндегилер, намазланы жамаат булан къылгъанлар», — деп айтып айтажакъ. Ону учун да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «من توضأ بالماء الجاري وصلى خلف الإمام القارئ فقد استحق رحمة الباري». Ким адам, деп айта, намазда жувунса, гьар намаз къылдырагъан адам артына тюшюп, жамаат намазда къылса, Аллагьу Тааланы тийишли жазасына шо тийишли адам, деп айта, шо адам. Жабрайыл алайгьиссалату вассаламны яратгъан заманда Аллагьу Таала, деп айта, Жабрайыл малайикни бек арив суратда яратгъан, деп айта. О оьзю арив суратда яратгъанын гёрюп, Аллагьу Таалагъа шюкюрлюк этип, эки ракаат сужда намаз къылгъан, деп айта. Бу эки ракаат Жабрайыл малайик 20 000 йылны узагъына намаз къылгъан, деп айта. Гьар ракаатында 10 000 йылны узагъына шулай Жабрайыл малайик шюкюрлюк намаз къылгъан, деп айта. Намазын къылып битген заманда айтгъан, деп айта, Аллагьу Таала: «Гьей Жабрайыл, сен магъа тийишли, етгиликли кюйде ибадат этдинг гьали», — деп айта. ولا يعبدون أحد Сени йимик дагъы бирев де ибадат этмеген кюйде, шончакъы да арив этип ибадат этдинг деп айта. О заманда айта бугъар, бир къавум гележек деп айта. Къыямат гюн ювукъ болуп деп айта. Оьзлер сыйлы болгъан досум мени Мугьаммад алайгьиссаламны умметиндеги бир къавум гележек. Зайып болажакъ деп айта. Гюнагьгъа батгъан гьалда, хантав гьалда, гьар бир гъапул кюйде шолар эки ракат намаз къылажакъ деп айта. Шолар къылгъан эки ракат намазы сени къылгъан намазынгдан да артыкъ болажакъ деп айта. 20 000 йылны узагъына къылгъан намазы Жабрайыл малайик шюкюрлюк этип, Аллагь оьзюню арив суратда яратгъан деп, ярты-юрту, гьар бир ойлары булан, юрегиндеги фикрулар булан, бичен чала туруп, башгъа ойлар, гьар тюрлю дюнья ишлери де булан къылгъан намазы артыкъ болажакъ сени намазынгдан да деп айта. Неге? Сен шюкюрлюк этип къылдынг, олар мен борч этген, мени борч этген борчну кютежек олар деп айта. Ол заманда ажайып болуп муну, я, шунча хантав гьалда къылгъан адамлар не савап бере экен олагъа деп айтып, Жабрайыл малайик ажайып болуп айта деп айта: «Гьей Есим Аллагь, олагъа о хантав гьалда къылгъан, сен къабул этген артыкъ саваплар, не савап бар олагъа?» деп айтып сорагъан заманда, Аллагьу Таала олагъа: «Мен шолагъа женнет беремен», – деп, женнетни гёрсетер деп айта. О заманда ихтияр алып, Жабрайыл малайик женнетге гирип, 300 йылны узагъына учгъан деп айта. Учгъан заманда, о заманда айтар деп: «Гьей Есим Аллагь», сужда да этип, Аллагьдан тилер деп айта. «Шолагъа берегенче савапны, ондан бир пайына сама етишдимми, нече, яртысына етишдимми, яда нечакъысына етишдим?» – деп айтып сорагъан заманда, «Шунчакъы бирдагъы учсанг да, ондан бир пайына да етишмейсен», – деп айта. Аллагьу Таала инсангъа яхшылыкъ этме сюйген заманда, арты-алды ёкъ кюйде женнетде инсанны къулагъы да эшитмеген, гёзю де гёрмеген, оюна да гелмеген яхшылыкъланы женнетде онгара Аллагьу Таала. Ону учун бир пайхаммар айта болгъан деп айта: «Гьей Есим Аллагь, инсанланы яратгъан еси сен тюгюлмюсен дагъы?» – деп айта. «Биревлени женнетге гийиресен, биревлени жагьаннемге саласан, оьзюнг адиллимен деп де айтасан», – деп айта. Ону учун дюрмен деп айта Аллагь. Ол пайхаммарына жавап бере, иш булан гёрсетген Аллагь. «Сен будай чач», – деп, будай чачдырта ол пайхаммаргъа. О пайхаммар будай чачдыра, будайын оьсдюрюп, индир басып, будайын да тёбе этип, сонг айта Аллагьу Таала: «Не этдинг?» – деп айта. «Валлагь, будай чач деп айтгъан эдинг, будай чачдым», – деп айта. «Будайын не, индир басып тёбе этдим. Саламын не эт, аракъ этдим. Тамурун не эт, къойдум авлакъда», – деп айта. Аллагьу Таала айта: «Шо кюйде, – деп айта, – дюньялыкъда сыйлы юрюгенлени, мени Къуръанымдан амал этгенлер, гьарамдан сакълагъанлар, пайхаммарны ёлунда юрюгенлер, ахыратда талайлы, шоланы талайлы адамланы, талайлы юрюгенлени женнетге гийиремен», – деп айта. «Сюйген кепде юрюгенлени, талайсызланы жагьаннемге саламан», – деп айта. Ону учун пайхаммаргъа иш булан англатып къойгъан Аллагьу Таала. Ону учун да дюньялыкъда бизге, хоншулагъа тюше турагъан бу. Ахыратгъа барагъан уллу геме бу межит. Межитге юрюгенлер талайлы адамлар. Аллагьгъа зияратгъа баргъан адамлар, Аллагьгъа зияратгъа баргъан адамланы Аллагь сыйлай, къардашлар. Миъраж гече Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гётерилген заманда гьар къат кёкде малайиклени гёрген деп айта. Бирлери сужда эте туруп, бирлери рукуъ эте туруп, бирлери тасбигь эте туруп, барысын да ушатгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Аллагьу Таала деп айта, шо Пайхаммар, бизин Пайхаммар алайгьиссаламгъа шу намазны савгъат этип берген, етти къат кёкню ибадатын этеген кюйде. «من أدى الصلوات الخمس نال عبادة ملائكة السماوات والأرض». Ким адам деп айта, беш де намазын къылса, гьатта жамаатдан къылса, дагъыдан да артыкъ, етти къат кёкдеги малайиклер этеген ибадатына барына да етишген адам деп айта. Аллагьу Таала, я Аллагь, гьар бирибизни, шу малайиклер, инсан яхшы юрюген заманда деп айта, малайикден де сыйлы бола. Неге, инсан женнетге бара, талайлы бола, дагъыдан да артыкъ ниъматлар онгарылгъан инсангъа талайлы юрюген заманда. Амма инсан талайсыз юрюсе, гьайвандан да эсгик бола. О жан-жанываргъа бир зат да ёкъ, абур-азапда бир зат да ёкъ, амма инсангъа жагьаннемге тюшюп, къыйналмагъа тюше, азапгъа тюше. Ону учун инсан талайлы юрюсе, бар затдан сыйлы инсан. Малайикден де сыйлы, бар да затдан да сыйлы. Шо кюйде Аллагь макътагъан кюйде, китап макътагъан къайдада, Пайхаммар да тангала къыямат гюн болгъан заманда уялмайлы бетине къарамагъа Аллагь барыбызгъа тавфикъ берсин. Шу межитни сыйламагъа барыбызгъа Аллагь буюрсун. Ассаламу алейкум.